Hai pagi tak keruk ang narong mage hanya hai kwtal tu bejak tongo. Tini no kwtal ni bumung hengkai phutani. Angkai bohya se ai rong ngi phunu gyado atero phunu rong musungnya ang. Abon bage ang ane je tongmung ane je samung ane je phunu mang ang sengna tongngai eke tini ni kwtal ni bumung ke phutani. Do. Borok phutani tongmani bini. Koksi satia moji tormani. Tongma bodro tongo taun bondoro kok satia moji tomoro moro karena sumakai wandal bopulom poketo borjak uying sangni kolom kok sama nikai minito thaisya yapri sema gontawo phungsa sini tongibo porichoy riya moji tormakai yang masing niye Banana hino bumung phutani phon subu tongo bukhuk longmani juta kama khai borongni high heel toke naime khai Amir Khani deal mokol chosma yakto gori borongno paya Amrish Puri Selai mansugo salo kangsari Selai mansugo salori kangsa Sariman makai salo sen thaisya Geribo nangya genangbo nangya Phutani rokni lasi ye Bini bumungno hino phutani Master Sara biye pas bongni tobo torjago sibo sijago phutani rongni tamo tongnogo nogole bongni sinjo chikhiya kokai phutani hakaya kaye mangso paikhaibo yagono tuyo begobo daya bunyo bolayo Bego dakhele buinu gyabla phutani rongni asik jat naila abono hino bumung phutani siniti yapu sunga gotani etaki gota gaira gota hini sungnai rok phutani rok ta sajok man makai buni saibara hakai hamtia wakra kera selani beri sajongma ahai baksa beri bo tongo abo hai selabo tongo beri bo tongo sajak kora khai phutani nugo temajat borok asuk sajongman temajat borok asuk phutani anyamang nayi tongmang khakani sita bagna khai kanino mili khugru bai kerei bukhuk bo hili khnai khalma bo yaksi thak tongye betra kongsa sapta khonlangya mokhang phulma bo mungsa da thakti Mekhang pajakha paniya loti kokai phutani hakaya sawo thumakai nagi bisna hawo moji bo kotor bukung bo kotor borom bo kotor nayo por kotor bonono hino bumung phutani kanino haipai tongmani bongni Hambai tinini phutani ni koktang rong pai khata khoro bukhoro hambai bye bye norok betai bo mala nyai tai bu tu bu norok nai tong di nasing tong di hambai